Aron, það er heldur betur að fara að styttast í fyrirleikin. Hvernig er svona spennustið hjá okkur? Bara, ég held að sé bara, menn séu bara einbettir. Ég hefna, þetta að bresta á og menn eru bara svona, já, einbettir að því að gera vel og hafa gaman aðeins svona það líka. Við hefum ekkit verið í þessu stöðu áður, nema náttúrulega með undir þetta eins. En þetta náttúrulega kannski stærri en það. Þetta fyrir háan með alnarsliðinu, þannig að hefna, fyrir það sem við ekki. Þannig að hefna, þetta náttúrulega, jú, heljarinnar leikur og mikið undir, en menn eru bara einbettir að því að gera vel og bara sjá okkar tími bara. Og svona spurður að sérna á blamannafundinum, en myndir við ekki segja að reynsleikar úr U21-liðinu, sérstaklega svona tveimur umspilsleikjum gegn Skotum, getið hjálpað ykkur í þessari viðraun? Jú, ég menna, menn hafa náttúrulega að spila kannski slíka leiki, menn eru búin að vera í bikarnum og þetta er svona svipaðir svona túlegs leikir en heima og úti er náttúrulega, þetta verður erfitt, við vitum það, þeir eru með gott lið og eru sterkir og hérna, en það er svona kannski spurningamerki er náttúrulega nýjir þjálfari og hvernig síðustu leikinni fóru hjá þeim í riðleikjafni og hérna, og við ætlum bara að nýta okkur veikleikana sem við erum búin að sjá og taka eftir náttúrulega. Svo náttúrulega eruð búin að vera að æfa inni síðustu tvær æfingar í kórnum, er það kannski ekki ákjósanlegt? Jú, ég meina að við erum vanir í, það er bara svona, þetta er ekkit annað í boði og við gerum bara mest úr því, við förum bara meira yfir taktíksla hluti og hérna, og þetta er alveg jafnstór völlur eins og er að æfa úti, þannig að hérna, þetta skiptir í rauninni ekki máli, þetta er bara svona. Ein frétt sem vakti mikla athygli á fótbolta.net í gær var það sem að Raggi var að segja Mario Mandzukic, heldur þetta sé bara kynding hjá honum fyrir hennar leik? Nei, ég held að hann hafi bara, hann kannski veit bara ekki betur í rauninni, hann kannski fylgjast alltaf ekkert með þessu, það eru mismunandi, leikmennir eru alltaf mismunandi að fylgjast mikið með fótbolta, en svo fór hann alltaf yfir leikmennina um kvöldi og þá náttúrulega veit hann hver hann er og þetta er bara, ég held að hann var ekkit að kynntu upp í henninu og hérna, þetta var engin, hann var ekki með neinn leiðindi og er ekki ekki frægur fyrir það að vera með eitthvað leiðindi þannig að, en svona er þetta bara, þeir kannski tóku svo öðru sér en ég held að hann hafði bara ekkit vita í rauninni betur hver hann væri en það skiptir ekki máli, hann er alltaf að fara að spila á móti honum og þeir eru bara klást inn á vellinum, það er bara eins skiptir máli. Þið eru ekkert mikið einbytt ykkur í einhverju svona sálfræðirna, þið eru bara fókusar á ykkur sjálfar, ekki? Já, akkurat, við erum ekki mikið í því, við erum ekki mikið að taka Sverri Alexson á þetta, sko, þannig að hérna, eins og segi, við erum bara að einbytta okkur á okkur sjálfur og hérna, það alltaf skiptir massi máli og við erum búin að gera það allar reiðalkennina og erum ekkert að pæli neinu öðru, eða bara einbytta okkur á okkur og gera vel fyrir Ísland. Svona lokum að áttúrulega Laugardalsvöllur alveg tróðfullur á morgun, býst ekki rafmagnu andrúmslofti, er bara sem aldrei fyrr á meðal áhorfenda? Jú, ég er farin að laga til, það verður náttúrulega kalt fyrir áhorfendana og ég hvetta bara að koma með teppi og fara í hlýjar úlpur og svona, þannig að þetta verður kalt en þetta verður gífulega góð stemning og ég get bara ekki beð. Gina vita að öskur úr sér kuldan bara? Jú, það er eina sem virkar, hef ég heyrt. Þannig að hérna, mæli bara með því að fólk komu til með að stiðja okkur samakvæmni staðans, það er náttúrulega skiptir miklu máli að við höfum sýnt á sann að við getum komið tilbaka samakvæmni staðans. Takk fyrir þetta, mestri. Minnstafalega.